Mano sagalo niniak jo mamak, cukuik panonton Pandai lah video kan lamo pun, Bang. Sahabat, terima kasih. It's time to have a break. Dipanggil anak kami, Boy Saputra. Lagi Boy Saputra, 1241, mohon hadir ke ruang latihan. Eloklah randai dibaok tagak, randai sajalan. Pitihnyo lo. Hah? Mano supanek? Beko di tangan ambiak lah. Tasnyo di tangan. Yo! Semuanya. Oke, fine. Kok lah fokus nah? Wei, mangku, wei. Tu di situ mana? Eh, masuk lah. Hah? Assalamualaikum warahmatullah. Bamulo pambukak kato. Kato dibukak jo bismillah. Jo bismillah. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah. Sairiang salam jo sambah, sambah dahulu salam. Tawa tumbuah talukun, itu barabah patah-patah. Ciek dawa baribu ampun, kami bamain di patah. Anu etek sagono rapek, dapek tolong tunjuakkan, tunjuakkan ka hadapan. Kami ketek tolong pandapek, salah tolong tunjuakkan, tunjuakkan baa ka hadapan. Nak rang Padang marantang banang, banang dirantang lalu dilipek, dilipek lalu nyo panjang. Jikok dirantang nan nyo panjang, elok dipunta nak nyo singkek, singkek sakadar ka padu. Randai di bawah tagak hanyo lai. Kami bamain tari randai mangkuang pasan jo curito mangan duang pasan. Urang ambiak video, bagarah se mah. Ah, kamera. Tasabuik gagah maso dahulu, gabah banamo Sabainan. Bu. Ndak masuak. Masuak dalam. Oi, Pai. Oh, waang ruponyo Makalek. Ampia basarang tu kaki di siang lai. Eh, ang Pai. Ampia ramuak mungko nan buruak tu di kirang ka. Ah, apo maksud ang mancari Makalek? Bu, kalian taruih, Tek. Ndak, bukan ndak danga, bukan. Kini ndak baitu dah. Waang kawan ni waden ka rumah lah. Waang lai tahu rumah eh? Saya kurang tahu lah rumah ni. Kalau ndak itu, kita mau tanya saja. Di ma rumah eh? Tahu? Hah? Eh, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Apo kaba? Iko, Mak. Kami handak mancari rumah Rajo Babandiang, Mak. Mamak tahu dak? Cari di Google. Google. Anu Google tu, Wan. Ah, iyo. Ah, tu ah. Tu, tu. Bulek. Masuk kali, masuk lensa. Hah? Sia nan ka basandiang ka? Ka basandiang tu. Rumah Rajo Babandiang. Oh, rumah Rajo Babandiang. Iyo. Luruih ang kan? Yo. Belok kiri. Belok kiri. Belok kanan. Belok kanan. Goyang-goyang ikon kan. Itu jurang lo, itu mambunuah tu. Itu mambunuah namo ah. Ketawa. Ketawa. Ang nengok-nengok sajo, Cek. Kasih tibo lah. Buat tu rumah rancak dah. Mukasuik kami kamari, iyo handak mancari ayah anda. Nan banamo Rajo Babandiang. Kalau baitu kato Tuan, manunggu molah Tuan sabanta, bia ambo panggiakan ayah ambo. Kalau baitu, bialah kami duduak. Nah, pokoknyo garakan ko. Maksudnyo itu. Manolah Tuanku Rajo Babandiang? Denai banamo Datuak Kalek. Kawan denai banamo Bandeka. Kami kamari mambawa siriah jo carano, sarato pinang salangkok. Andak maminang anak Datuak nan banamo Sabulan. Dek inyo indak bamamak lai, pado Tuanku rundiang salasai. Manolah Datuak nan baduo, apo mukasuik datang kamari? Tarangkan bana molah jaleh-jaleh, naknyo sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mangkonyo denai datang kamari, iyo maminang sabai nan alih. Dek inyo indak bamamak lai, pado Tuanku rundiang salasai. Kalau baitu kato Datuak, manunggu molah Datuak dahulu. Kato surang denai buleti, kato basamo denai paiyokan, dipaiyokan kabake sabai nan alih. Asa lai dapek kain putiah, bialah labiah pangguntiangan. Asa kandak lai ka buliah, lamo jo lambek kami nantikan. Up. Cuh. Yo. Cuh. Up. Cuh. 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 Up. Cuh. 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 Yo. Up. Cuh. Up. Yo. Sungguah barani rajo nan panjang, manuruik Datuak Kalek, maantaan siriah jo carano, untuak maminang anak denai sabai nan aluih, nan samo gadang. Indak ko nyo tahu di umuanyo nan gaek, bininyo banyak bukan surang, tiok kelok tiok baranak. Denai Rajo Babandiang manulak matah-matah pinangan nantun. Kok ka tubuah ilang jo salisiah, aden ndak takuik di rajo nan panjang. Up! Up! datang, indak ka mungkin doh. Kan dek itulah, cubolah di awak nantinyo agak sabanta lai dulu. Tapi, kalau di den juo barek je rasonyo. Yo, barek. Cubo se lah bapikia. Ah, artinyo. Alah, 20. Manolah Datuak nan baduo. Salah kito batingkah lain. Tantangan diri sabai nan alih. Maaf, Kida. Iyo kandak nan dari Datuak. Bako sampaikan pado Rajo nan Panjang, baso kandaknyo indak ka kami bareh. Kalau baitu kato Datuak, indak ka sanang dalam hati, indak ka sajuak dalam kiro-kiro. Kini baitu molah dek Datuak, tamui molah Rajo nan Panjang, eten di ladang patahunan. Di siko duduak bapilin tigo, di siko gantiang naknyo putiah, di siko biang naknyo tumbuah. Kurang laweh talapak tangan den, jo niru den tampuangkan. Walau rambuik den dibalah tujuah, aden dak takuik di Rajo nan Panjang. Ampunkan denai dek Tuanku, usah denai bari bautang dari dunia sampai akhirat. Kalau baitu dek Tuanku, kini lapehlah molah kami jo doa, bia salamaik babaliak pulang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kau nyanyi lah, Bang. Nyanyi lah, Jon, Jon. Tuh. Yo. Hop. Tuh. Hop. Yo. Bu, Bu, Ibu, lamo kan lagunyo? Lagu kan? Lamo kan? Joni kasinan, Joni. Kasinan, Joni. Bu, Bu. Cabiak ka galembong. Cabiak ka galembong. Ini cabiak je. Bara babak, Bu? kelas 1 latihan di lapangan bawah. Deh, deh, mari, Bu. Bu, kami mau latihan, Bu. Masuak jo nilai. Masuak carito. Onde mande. Ka dilaporkan, nan pinangan indak tarimo. Atau baa? Jikok dilaporkan, denai kanai berang. Jikok indak dilaporkan, den kanai berang jo. Rancak, bialah dilaporkan. Bialah kanai berang, indak baa doh. Dia dilaporkan lah. Manolah Tuanku Rajo Nan Panjang, nan disuruah denai lah pai, iyo ka ranah Padang Tarok, ka rumah Rajo Bapatiah. Mambao siriah jo carano, sarato pinang salako. Tapi, baalah mangatokan, nan adaik lah denai isi, limbago lah denai utang. Tantangan pintak dari kito, indak nyo bari dek Rajo Bapanjang. Pulang langsung pado Tuanku. Indak ko nyo tahu diri denai, iko nan banamo Rajo Nan Panjang, nan bakuaso di Payakumbuah, pantang kandak indak ka dapek, nan sakarang kini nangko, ang japuik kawan ang Paneh Kalepai, bao inyo kamari.